Thanai 10 tarik June salmari 2024 salo takhuk John langma arimani Rwngkhor hostel private o obo hai kheno langma arima bai tabuk nukhungni joto takhuk bukhuk buma bupha jotono mokolni mwktwi yorjak, bwkhano bandiwi maya, jotono kaka kokok, chai nwngwi totra thangya, thwi mwktwi thangya, bwsa abo hai khe swngcharno yakar kwlang thangma bai tabuk wana chinta kwlai laiwi nukhungo jotono wana laijak takhuk bukhukrok. Obo haino tabuk takhuk John thwimani postmortem tabuk khwlaijak tongo. Obo hai kheno Jompui PS bai khe naimwthang bodol rok obo hai khe handover khwlaima bai tabuk postmortem ni report mayani bagwi norokno update phunugwi maya wngwi tongkha. Takhuk John sak sak de thwikha, hai khe bui de yak rwkha, hai khe ba bui bai da jekunu walai laiwi obo hai khe thwima kwlaikha, langma rima kwlaikha, tabuksa jora norokno phunugwi maya wngwi tongkha. Obo haino kubui mangplikno phunuknani bagwi Nokbar News nokni bwskango tongo. Jompuijala PS ni naimwthang bodol rok handover nama bai tamo kok sakha khwnai naidi. Sir, je John Jamatia thwimani, omono twini kisa tabuk porjonto bini postmortem report rok sokpaikha, omono kisa sai khwnadi sir. John Jamatia bolte oro Rwngkhor private hostel o je swkango je UD case wngmani abo nangkha. Acha. To abo to thanaio 10/6/2024 o class 4 ni chwrai masa bini nok hoite sokphai drupho. Hwnkhe sokphaimani pore bo buma bupha bai sokphaikha. Aboni prai adha ghonta pore no to bo oro kotok soloi thwikha hinwi police no bo information rwjakha. Hwnkhe rwmani pore chwng thanglaikha, thangwi chwng nukha, kotok solojak hinwi no nukha. To poroborti somoi chwng bono postmortem ni arrangement khaikha, Jompuijala PHC o already postmortem bo khaijakha. Hwnkhe bini investigation properly bhabe tabuk choli tongo, tak porjonto chwng aboni PM report chwng manya. Hwnkhe je John Jamatia thwimani hostel hwnkhe public hostel na sorkari ni babe hostel? Hostel to Rwngkhor private hostel hin swijak la. Jeba private no ma hin sinai ta. Hwnkhe John khe bo class o pori tongmani emne? Class 4 o. Class 4 o. Bo school o porimani abo? Abo school hwnkhe Sudonno school o porio, Sudonno Memorial School, Jompuijala o. Hwnkhe bo o school o class 4 o porio. Bini Morning section o ta. Oh, bini kami khe bo jaga sir? Bini kami khe Killa PS ni under o, Kolomkai para hinjak ta, Kolomkai bari. Je chwng phai khna phaikha hai khe ba lai thanai kwbangma social media rogo nukha, ba YouTuber rogo nukha. Je John Jamatia bo baksa sao public rok bo sak sak no thwio hinwi, baksa bo sao bui bwtharmani hinwi. Omo rokno twi le sir nwng tamo bo hai rok sana muchung? Abo to chwng investigation o already chwng sogwi kha ebong je position nukmani bini kotok solojak kheno nukha. Poroborti somoi to postmortem ni bangwi hokha, hwnkhe ta postmortem report phaikha hwnkhe aboni properly chwng tei kisa sai mansinai. Hwnkhe bui eyewitness je masa mangnwi je nukmani khwnamani chwng borokno twibo kok sakha, borok bo je kotok solojak khe nukmani borok sao. Abono ta. Khe sir, tabuk porjonto a school ni bagwi, a school rokni je rwng phwrwngwi tongnai rok, bo hai rok yapri sena rok hinwi omo hai rok bo sai da man sir? Poroborti, tabuk to omo kuno kichu actually chwng chini higher authority je police station plus SDPO, additional saheb bo aboni bepar to inquiry khai tongo, chwng to khai tongo properly no. PM report manmani pore tei kisa properly step nalainai chwng, abono uansuk tongnai ta chwng. Sir, hwnkhe na, nini khe o PS ni mung tamo sir? Ang khe Sub Inspector Shantanu Debbarma, Jompuijala Police Station, second officer. Belai khe hambai sir.